IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Impasingked di Police Captain Sigmund Benigno, hepe ti San Nicolas Municipal Police Station, ang pintas ti panagkita na ti Ornos na kental na iti ti San Nicolas. Kunana nga agtultuloy dagiti anti-criminality campaign ti naso nga estasyon, ken agtultuloy ti panagrontada kadagiti kalkalsada, kag runaan na iti rabrabii. Imbatad na ang nagyat na sursurutan dagiti pamilya ti DILG, ngayon muna nagyat na di Secretary Vic Remulla. Sabi nga iso ti Ubo Brian di kito ya patrollers tayo. Madlawan mi bumasbasit pa din ti may sisyon mi ti ticket ta amudan sa meten ta napintas met ti dissemination tayo. Ano lang alito ya stasyon tayo met ag disseminate dito ya social media no dikit di dapat dito kampo tayo, dapat dito regional offices tayo. Most especially dapat ito national headquarters tayo ti PNP. Ket well committed, well informed ti tao regarding di gijay baro nga pamilin ti SILG ita. Di jay pinag-inuman ti public places ken ti curfew. And di jay prohibition tayo ti pinagusaran ti video okay during night time. Nga isigurado na natalged ken nalinak iti ilit ti San Nicolas iti liderato na akas bilang OIC iti nadakamat a kwerpo ti pulisya. Dawatin mi kumamalen ti suporta ti kakailian mi, most especially dito San Nicolas ngano di gija daman manlawanda may panggap ti illegal nga activity ket ipadanon da lang dito puerto ti pulisya tapno kasta ket aksyonan tayo apo. Iti agdamakit na nakisayanan dagiti bilang dagiti agtatambay iti parparbangon para iti IFM News. Idol Lores Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report.